Nervous kazatbingna sālapai, makazatbing sit leira. Ha? Ithum hi program zattāpai khavai, ojāli kachungkha ningshira kho, chiham khamili, mathān tuptup sākhami chiwui vang. Rāzangngaida khalei ngasotnaobing, ishi Shoraphungwui ngasotnao, kachikathāwui phone shimānhaowa da samphangda lei pao, nawui pāngli leisākha, ishi executive wui cafe chili kakhuirāmilu, ningshilākra. Kakhaneli, ringphāmeithui kaji pao, mahuitu, ishi chingai zangphai shongfa, tharzari eina samthāmira. Da chi ishi ringphālāk eina zatpai ya. Amen. Rāzangda khalei ngasotnaobing saikorali, NTNB Youth Executive shong eina welcome sāda lei kho. Program hi nathum rākazangwui vang eina mapung kaphā kho. Nathum marāzangni chi ithum mapung maphāmara kho. Da nathumli rimeithuida ningkashi tui kala masotla mida lei. Atam kasāngda khuihaora. Kachikathāna pingai kha nganingkalaga pimilu, pamlaga mapisa ya. Disturb sāhaora chiva. Sakmai, kachithei hun katam khuihaoki, ithum theiching kahaina, ayāwui eina zak katheina, kaikhava, ada, pat kanokna da kānkhaila zangda khaleina ara ya. Marna da theingarok haida. Kha kathar, sakmai kathar rāli, da chi hunakha sakmai kachithei atam sākahai. Rimeithuida, akhama, kala Sunday li ithumwui practical khuimikida leida khalei. Ithumna khayāshi phalungki kaji, Ukhrul base, Veikhangwui, Ukhrul base chaplain sāda khalei Ojā Wilson Kasar. Nana akshi tamang khanganingkamilu. Kha yaruiwui vak face kasāmilu. Thank you. Kakhaneli, ila ashiwui team member pampammei, masāngla zanghaora ya. Ithumli leishilāk eina, Ukhrulwui eina journey tālaga, aching yāshang pampamluihaora athum hi, akhamawui program leikahai vang eina. Da ithumli leishilāk eina ithumna kaholi mathān tuptup rākhami chiwui vang kachungkha ningshi kho. Ishi masotkhon team akshida khanganingkamilu, ningshinaora. Yaruiwui vak mai khangareimilu. Lāshiyo mangai, seihā sāpai serve lei. Kakathumali, ishiwui worship team sāmida khalei Zek team, akshida mang khanganingkamilu, ningshinaora. Yaruiwui vak mai khangareimilu sai. Khamateli, ishiwui UBTC, pashina akshida mang khanganingkamilu. Nashi katonga, khalei pam chili thāda. Kala kaphangāli, units bingwui chairman eina secretary, akshida mang khanganingkamilu. Unit saikorawui chairman eina secretary bing. Thank you. Ishi rāda khalei units binga, kanthei khangareo, volley khangareoli, thengrok kahaina da yang. Thālala akshida units katonga khanganingkamilu su. Thank you, thank you. Ringkaphā pao, ringkaphā pao. Athang Chingai BYS eina Shoraphung reolaga Chingaina yuikahaina ya. Ashi quarter final vāhaina. Kakhaneli Kalhang eina Longpi Kachui reolaga Longpi Kachuina yuikahaina. Quarter final vāhaina. Huishu eina Razai Khullen reolaga goal mazangngarokla tanghaowa da shāda lei. Kapashin yo do. Tiebreaker theilaga Razaina yowa da shāda lei. Huishuna yuikahaina ya, ashila quarter final vāhaina. NTNB wui executive bing eina Khangkhui reolaga NTNB wui executive na yuihaowa, ashi akhama mangareorumra da pao samphangda lei, chothaowa da. Akhamang thorthak first match, Betharsin eina Ngahuiwui BYS ngareora. Ningkhamathān eina ithum ngareorumsa chi hāngngai. Kala ringkaphā pao, chili mataimei ringkaphā pao akapānava Kalhang eina New Tusomwui leikashiya ngasotnaobing rāngarumlaga women's volleyball li anishi akhama thor final ngareora yang. Tachi achiwui zatāhaiwui match teomeikha highlight sātāmi haina. Ithum program mathang mathang zatā mamanda laa nganāsei, manglāla samthākhuisei. Ithumwuili mida khalei theme, Purpose of Life. Yaron ngalāwui ringkaphā mang eina maningla, rāzangda khalei einala, Varivarali connect sākhuilaga, mirin mashungkhuida, chingaili, 2025 li, evangelical camp cum sport chi honkhamei naongaikha, maringphāmara. Chieina ithum mi tharā va sālaga ungsa kaji ishi executive kachungkha eina request kasā kasāna. Hili ngasunkhuilaga, hili shilāk eina yo, rāngarummida khalei ishi Sotkon team li, ishi executive kachungkha eina, ishi executive mang maningla, kha NTNB youth as a whole wui shong eina, pānglānnao teomeikha sāngai, nashiwui sotnao khana kalaga pānglān hi kakakhuimilu, kala hi pānglān hi ishiwui NTNB youth wui assembly president na pānglān kakasāmilunu. Ningshira. Ishiwui, ajawui program chi hina katang sāhaira. Ara manglā mathukkhavai ithum wuklung sākhamathā sāda, rimeithuida, ishi aja camp hiwui worship team sāmida khalei Zack Ministry pāshili welcome sāda lei. Yarui saikorana pānglā eina pāng phelaga welcome sākhuisa. Chi. Maningkarangkha. Zack kaji hina shepshiwui aming thāda yang. Z chi ithumna Z eina pāngnimla. Ishi Tangkhulnaobingna Z da pākha ZECH kaji hi ishiwui hi Zurthingwui eina chihomihaira kaji sāna ishi ministry wui aming ya. Ithum hithāda Varewui leishi khami shānkhuida, Varena ithum mirinli somikahai shānkhuilaga, ithum Varewui vang nganingkāda leida khalei yaronlabing matailāk eina athum mang ministry sāra da nganingkālaga ministry run sāda khalei. Okay. Laa khani arui sāngarumra. Chieina ithum katonga laa hili ngarumsakngai china ya. Laa khanili. Chieina ithum katonga nganingkāsa. Laga nawui phone chili lyrics 5 kaji laa chi type sāsangmilu. Laga ithum katonga ringphālāk eina sāngarumphai sāluisa. 5. Laga nawui ngalemli pamda khaleipa chilila, akhashi awui yartuinaoli tap sālaga ningai mathāmeisa da kahāngmilu cho. Chikha ishi yangda china, Varewui mangāli rālaga masotmikhavai rālaga ningai shipurpur kahai kachungkha theida da khaleina. Chieina ningai mathāmeisa ithum, Vareli masot khamili ningai mathāmeisa. In this world and weary land, many dreams have come. mother child. To the world, we're reaching out to show them who you are. So we Joy unspeakable, faith unsinkable, love unstoppable, anything is possible. Joy unspeakable, faith unsinkable, love. Joy unspeakable. Yeah. Joy unspeakable, faith unsinkable, love unstoppable, anything is possible. Joy unspeakable, faith unsinkable, love unstoppable, anything is possible. Just to lift your name on high, shine like the sun, make darkness run and hide. Yeah. We know we were made for so much more than ordinary life. It's time for us to more than just survive. We were made to thrive. Hey! Laa hili khangko ina khang maningko. Let everything that has breath praise the Lord. Khaksuida khalei saikora china Vareli masot chikhatranu da hāngda khaleina. Laa hili yang. Chieina ishi rāzangda khalei saikora i khak masuimana i kaji mazangsālapai maningla. Khaksuida khalei mibing mang e, chithāhaokida ithum saikorana pour out sālaga praise kaji laa ithum sāngpai sāsa. Praise kaji chi nathum tai sāsangmilu. Praise. Yeah. Okay, apāng kaphela sāngpai sāsa. Sāpai kha apāng hili pangmeida kapheng sāngai phei. Pangmeida shāngai phei. Yes. Shāphok haira. Okay. Praise in the valley, praise on the mountain. Yeah. Praise when I'm sure, praise when I'm doubting. Yeah. Praise when outnumbered, praise when surrounded. Yeah. Praise is the water my enemies drown me. As long as I'm breathing, I've got the reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise when I feel it, praise when I don't. go down. As long as I'm breathing, I've got the reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I will be quiet. I will be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I will be quiet. I will be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise, praise the Lord, oh my soul. Praise, praise the Lord, oh my soul. Yeah. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I will be quiet. I will be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I will be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Hey. Amen, amen, amen. Saikorana kamchang misersa. Ashina pamhaolu chi mamashunga. Nganingkaolu. Nganingkaono. Everyone stand up. Oh, nganingkalu. Director li va. Nawui pāng kaphek jiko. Makaphekshi. Ili theidai ya. Ngathor thākha chi football match khangareono, nana thei ningla kaikha thei. Thāda maram maraila yong shang yongda sālaga, tharuk shida kongnui jino. Ball makathak zimda katharuk shida kongnui hene. Laga kangkhai. Ball lam sāzala kangkhaine. Ena kaikhava matheida paya. Akhon nganaolo. Nawui arui pāng kaphek jiko. Ina kaphekha, kapheklu. Makaphekla, nathum kaphekha thikhaiko. Pam maman jiko. Ready? Pāng khangkaosu. All right. Ready? Arui chi trial ne. Kathi zangakho arui chi trial. Okay, let's start. Haophok haiko. Kathi tibing chi Vareshi shoklā eina pam manlo. Let's go. Thikahaibing chi makapiklākla pamlo. Okay, okay. One, two. Khani hili, khani ara chila kachi. Ai, na pam, mapamlu ya, na mathiranga. Nawui khongnai pamhaoda na pamhao khui masāra. Okay, only three. Oh, ara chila khalei. Kayākha do? Akhanuklila leifu ya. Ground lila nganinglei ko kaikha. Okay, let's start. Okay. Mangraino. Namang kadaina? Pāngphi wei so vang. Thank you. Ishi Jack pa shina. Seisā sāda laa sāmi. Ithumla ringphāna sākhuino. Ishi local pastor. Inila masāthei jino. Khamor thāda khayapmi e. Kuilak deo khangnu kai. Pastor la seithā sārak. Ningshire, Jack Bashili, mathālāk eina ithumli wuklung eina laa sā jino, chi ringphāna jino. Aruila ithum laa mang nāfashi. Nāfase. And let's welcome Masot Khon. Okay, ashina zatkhamamān pāngphi mise. Pāngmarna kaphemi da ishi mamtui lengthur. Aja ngazin ishi hili rāzanglaga North wui yaron ngalā hiyākha kazip kasā hi theilaga ringphāna ko, Varewui mangāli ningshiye. Ishi aja hi khani marā ngarumrar thura, chieina arui hi ishiwui laabing hi mahaophokranglaga, ishili rākahaibingwui eina kala ishi marā ngarumrar thu kaji, ani khani, ishi masot khon katongawui eina ngarumlaga, akashida Khristawui mingli salām mida leiye. Ishili hithāda hokhamiwui vang ningshina ko. Varewui mangāli yaron ngalā hithāda pingpangshap eina leida leilaga, hikathā manglāwui zatkhang hili rāzangda khalei nathum kachangkhat Varewui sokhami ching sāranu kaji hāngngaiye. Kala ithum arui hili ithum perform sākhavai rākahai maningmana kajipa chi rimeithuida hāngngaiye. Hili nganingmamānlaga ithum laa kasā atam chitharan manganāmilu, khanganā mang masāmila. Kha ithum ishiwui testimony la hāngmamānra, ishiwui laawui testimony ishina sāki kaji laabing tharlāk kahai laala mazangsāmara, chieina sākatheibingna sāngarumsa, kala masākathei zangsākha, seihā sāmamānda wuklungli Varena khi matuimikhala, kala Manglā Katharana khi matuimikhala kaji khangahān atam ngasāsa kajipa chi rimeithuida hāngngaiye. Kala Zack Pashina mathālāk eina ashiwui hāngmihaokada arui ishila masot khon kaji hāngmihaoga, khiwui eina ishili masot khon kahokhala kaji hi. Khararchan kachungkha lei, kha ishi tharuk hili aja ngatei ngateidawui einana, North, West, South la zanglākda lei, kala East la zangda lei. Hithāda Varena ithumwui mirin thāda hili yangrākha, ringphālāk eina ringmarāwa ya, ningaili yangkha, mirin chi kachot kachāng maleilāk kaji thāda ringmarāwa kha, thāda mirin chi kailaga, Varena hokhui khamiya mirinna, ithum avava ngatei ngateida laa sāzatsāya, kha Varena aja ithumli hokhuimilaga, nathum iwui mangāli ina hokakhuina kaji ithumli phaningkhui ngasaklaga ithumli rāngarum khangasak atam chitharan ithumwui kakai kabing katonga chi Varena hokhuimiser haokada ithumli rālaga ithumwui kaikahai katonga chi ishi group akha sāda, team akha sāda khangarumli complete sāngasak china Varewui leikashi china. Chieina ithumna khiwui eina masot khon hokhala jiakha ringrākahai mirinli ithumwui katung kakā kachot kachungkha ngaphangai sālala, Varena ithumli leishida huikhuimi haokada, ringkida leida khalei mirinliva kachot kachāng kachungkha rālala, Vareli masot khami akhon mang eina shoksa kajiwui vang ishi masot khon kahona. Chieina ishili Varena huimi kahai hi, ithum mang thāda mahaipamngaithuda, aja hilila ithum rālaga, Varena sāmi kahai chi ithum lāsak eina sāchitheiki kajina. Chieina mi akhamanglila Varewui huikhamiwui khangama, Varewui leikashiwui khangama chi mazak kakhuiya ngazin ngasāranu kaji ishiwui seihāna. Hello. Thotsenpi, nawui chak shimang check check zanga. Thotsenpi. Oh. Hello. Hello, check. Hello, check. Check, check. Hello. Hello, check, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello. Hello, hello. Thothenbingli mang akshima check check. Check, hello, check. Arui. Check, check, okay. Hello, check. Chungsan ko. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Ai, check, hello, check. Hello, check. Hello, check. Cho chungsan. Hello, check. Hello, hello, check. Check. Hello, hello, check. Okay, now next. Da. Hello, check. Check. Okay. Akshima, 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 kira. Nu je, akshi check chira kau cho. Hello, check, check, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check, check. Hello, hello, check. Hello, hello, test. Check. Hello, hello, check. Hello, check. Check, hello, check, check, check. Hello. Oh, wireless pa zak spang du yos. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Check, check. Hello, check. Hello. Sochikatrawui khamiya chi. Makashima zimiksho chi, makahala rāshung tanglo. Siphan zingrot kahailaga, huikhameli samphanglaga, thangkachiya nganaimala, Prohowui atam chi. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda, sochikatrawui khamiya chili. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda, sochikatrawui khamiya chili. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda, sochikatrawui khamiya chili. Hello, check. Monitor li chungsangwui mang shāhaira. Ishi monitor li thāda mashā. Ishina kakhane sāki kaji laa hi, O Proholi ningshimilu. Laa hi Phayam Raleng ana kakapi laana. Laa hi, Hello, hello, hello. Theithei, theithei, theithei. Nu jakshin, nu monitor bing jakshin, zum thāda check, check, jor ina phapat shaoke. Maning ina phapta jiri, jiri pamda ya. Oh, ija, check, oh. Check, check, hello, kathā? Check, check. Himda maida shai. Shai ya. Check. Chungsang. Hello, check. Hello, hello, check. Okay. Hello, hello, check. Hello, check. Chakpa. Hello, check. Hello. Chara. Chara. Rai. Nem nai rai jira. Okay. Laa hi, arui hānghun kahai chi, laa hi Phayam Ralengna kapi laana, ana Bible wui text eina khuilaga kapi shok laana, Psalms 105 wui eina khuishok kapi laana, O Proholi ningshimilu. Mashaitingra, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu. Awui matakhakahai otsak, miyur saikorana theialu. Next hi Amei Maker eina Yorsari Saksa la leikashitu, leikashina sāngai, Maklungna thak thak. Ningla, ngalā mathāna, akhonna mathāna, laga Varivarali masomi chi, Varivarana lumashan khami chiwui manga eina mirin hi samkaphangno. Na mayar ngalā sāda khalei no. Maningshimla. Masot khonwui vangla, ithum katongawui vangla, Varivarali masot khamina. Apāng panglang pheosa. Ara inla kasoka. Sir Thom thā iwui track chi akshida. Aram piu chi sāmino ka. Ishi UPTC wui eina Mister Machinmi and Kim Williu. Nanina kashokmilo. Aniwui vang anina laa sāmira. Masot chigatmira. Cho, nanila shokmamanlo. Pāng kaphemimansa. Hello, check. Atam khamiwui vang ningshilāk haira. Ishi katamnaobingli kahomang maningla thāda, kasaka atam thāda samphang khangasakwui vang program committee binglila kachungkha ningshimida lei. Ina laa khani sāmika, kala rimeithuida You're My Best Friend kaji hi Don William wui hi ithum katongana sāngarumsersa. You play school on my finger. You brought love like I never know. You give love to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. Ningshi. Khanaoli, Lord, I hope this taste is good. Hi sāngarumserluisa. Lord, I hope this tastes good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this tastes good. Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune, I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this tastes good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this tastes good. You've been the king since out of time. All that I'm asking is a little less crime. It might be hard for the devils to do, but it would be easy for you. Lord, I hope this tastes good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this tastes good. Thank you. Hello, check. I am so sure that both of them are smaller than me, tinier than me, but their voice very big, right? So what I'm trying to say is, don't cover a judge. Oh. Don't book a cover. Or whatever. Just don't do it. Aniwui vang pāng pānglāk phimyose. Hey, akhon chi phānai. And thāda sokhami ngasaira jo ya. Varivarana somiranu. Ara, i makāluimako. Hili Masotkhonna laa sāmiranu, thanmiranu. Chiwui thili ishi Zack na thanmiranu. Okay. Ashiwui vangla. Khanini shiwui vang pāng pānglāk phimya welcome sāmi sāshida. Hello, check, check, hello. Check. Hello, hello, check. Check, hello. Hello, check. Ishi arui laa, ishina last arui hi khangning hina last arui, kha laa kathum sāra, chieina khareli laa sāki kaji hi matakhak kahai lukhamashan, Amazing Grace kaji laa hi sāki kajina, kala laa hi ishi team wui vang wuklungli nganailāk kahai laa akha sāda, ishi team wui testimony akha sālaga sāda khalei laana, laa hi yur sāring lungna kakapina, kha thālala, ithum katongkhawui mirinli hi laa hina Varivarali ithum, Varivara kathāda ithumwui thuikahai mirin machuklaga, ithumna sākahai, khi sālāk haoda Varivarana ili hiyākha leishimilāk jikhala yangda Varivarali thāda, Varivarawui matakhak kahai lukhamashan chi ithumnala thāda, matakhakna, ithumwui mirinli ngashan sārlaga yang hi ithum khipākha deserve masāmana. Ringda khalei mirin, ithumna, arui Varivarana ithumli khangkāmida khalei mirin, ithumna leida khalei ngapham hi, Varivarana khangkā kapina, ithumna khikha sākatheiwui vang eina, ithumna khikha mashungkahaiwui vang eina, ithumna khikha sākahaiwui vang eina samkaphang maningmana kha Varivarana ithumli thāda leishikhami chiwui vang eina, arui ringda khalei mirin hi samkaphangna, chieina laa hi ithum Varivarali masotmirumsa kala nathum katongkhalila, hili rāzanghaida khalei katongkhawui vang sokhami atam ngasāranu. Ithumwui mirin. Yaron ngalāwui mirin hithāda leishonki kaji thāi. Kha ithumwui mirin hithāda leishon machimana. Yaron ngalā mang maningla avā avābing, ithumwui mirin hi shilāka. Chieina ithumli chora kahai Varivarana mikahai mirin hi ringda leilakha eina tangda, kashi khamang leichui thāda kharā kala awon thāda khawon mirin hi Varivarana khami sāhaokida ringki kaji mirin chi Varivarawui vang ringlākra kaji ishi team wui testimony na. Kala wuiya ithumwui kharing kharak Vareshi kasāli wuiya ning suita khavai apong kachungkha leiya. Kha thāsālala Varivarali focus sātitlaga, kala Varivarali ningshaititlaga, i makhananglākla Varivarali ningkashi laa sāra, Varivarawui vang ringra kaji commitment na. Nathumla nganā mamānlaga, nathumwui ngachaili Manglā Katharana kasat mida leiakha, laa hi nganā mamānlagala commitment kakhui atamla ngasālāksa. Khanaowa sāda ishi nari sāki kaji hi kazing hamluira. Ithum katongkhana sāngarumsa, ithumwui Vareshiwui mirin hili yangrālaga Varivarali akshida khuisanghaiakha mirin chi Varivarali misang huikhami samphangkahai tharan smooth sālāk eina zatvaoki kaji thāi, camp li pamda leilakhava. Kha ithumwui mirin chi kazing hamshon majimakho kaji kasāna. Chithāhaokida ithum hili pamda leilakha, kachot kachāng leilala ngasunglaga, Varivarana ngaranmikahai ithumwui shim chi mavāshungranglaga eina tangda Varivarali ngatartei yangvālaga, Varivarali pokhuilaga ithum atazan vāshungrang eina da zatvāsa kaji kahāngna. Kala ithum mataimeikapta youths bingli careers, ithumwui careers li runo, ithumwui mirin kharing kharak, saikorali, ngasotnaoli yanglaga, ithumli kahao kaji insecure sāki kaji kachungkha atam leiya. Kha Varivarali zangkahai atam chitharanva, Varivara shukmaka, i khangatei khikhala makahaomana, ming kazat chila maningmana, kala ngasotnaowui chila yanglaga i khikhali makahaoka, Varivara zangkahai chiwui vang eina kaji hi commitment eina ngasoda, arui ithum hili rāzangkahai katongkhali ishiwui laa hi sāmamānlaga encourage sāngaiya. Ithumli Varivarana ngaranmikahai apam hiva okathuiwui apam hi maningmakho. Ithumli ngaranmikahai apam chili ithum atazan chi mavāshungrangaida tangda, Varivarali yangthitlaga zatsa, laga kachot atamlila kachot china leishon majimana, kazing hamluira, Varivarana ithumwui chara mitmira kaji hi kahāng kasāna. Ithum seihā sākahai eina nganālaga sāngarumsa. Check, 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 check. Check, one. Check, check, one, two. Check, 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 check. Khangaraiwui atheina shim mayang maningla. Hithāda kateonao ngaraikha khamathā shokki kajina da khuisei maningla. Yes. Laa hili hāngda khalei. Not afraid. Mangacheemana da laa hili hāngda khaleina. We are not afraid because God is with us. Varena ithumli ngasomida khalei chiwui vang ithum mangacheemana. And we can do all things through Christ who strengthened me. Vare kazang chiwui manga eina, ana pangshap khami chiwui manga eina, ithum saikorali mashungshap shapa kajipa chi laa hili hānga yang. Chieina ithum Not Afraid kaji laa ithum sāngarumsei. I have this confidence because I've seen the faithfulness of God. Still inside the storms, the promise of the shore. I trust the power of your word. Enough to seek your kingdom first. Beyond the barren plains, beyond the ocean waves. When I go through the water, won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you made. It isn't one that is delayed. So I will not lose sight. Here I will lift my eyes and start to sing into the night. My praise will go centuries. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the water, won't be overcome. Nali yangda okthuira, chila ithum sāngarumsa. Vareli ina iwui mirin mihailaga, iwui commitment akha chi khi ngasākhala jilaga, Vare ina nawui nao akha sāda, nawui ningkachāng lung chili ringkhavai sāki kaji iwui commitment akha ngasā china. Let your will be done kaji chi iwui khamor eina vaoshoklāk kajina. Nawui kaphaning eina vāhaoki da. Vare iniwui journey zatrāda khalei, ajakumna zingkum 15 kākahaina ya. Hithāda youth ministry li, children ministry, church ministry li zanglaga zatrāda khalei. It's been 15 years. Vareli otram ngasāda, apam kachungkhali vālaga, Varewui khamathā kaji hi laa sak eina thāda sāshokla zatda khalei. Imang maningmana, ishi team katonga kahai. Varena ithumli sāmikahai chi manga eina ithumli nganingda khaleina. Not because we are perfect. Ithumli sākathei khikhala maleimana. Kha Varena ithumli mida khalei, Varena ithumli leishimida khalei, mirinli somida khalei shānkhuilaga, ithum nathumwui mangāli thāda nganingda khalei. Kala nathumli thāda remind akha sāngai china ya. Everyone, hili gathered sāda khalei saikora khipākhala perfect masāmana. No one is perfect. But the good news is, we are loved by a perfect God. Ithumli perfect sālāk kahai Vare china ithumli leishida khaleina wa. Kayākha ringphākhala ya. Chieina laa ithum sāngarumphai sāra, nali yangda okthuira kaji. Laa hili ngaida khalei. Nawui morei hungshi hailala, horam thāda cherngasakra da laa hili ngaida khalei thāda. Rāzangda khalei ithum saikora morei kaphungana. Ithum katonga accept sāi, ithum morei kaphungana. Kachikathāna ithumwui alungli ngasotnaobing rāzangda khalei. If you think that you are worthless, nawui mirin kakhalat maleimana da phaningda leiakha, nawui mirin hi khikha masākhavaiyana da na phaningda leiakha, iliva khipākhanala, ngasotnaobingna ranu, shimkhurna ranu, ili maleishimimana chang da nawui ningli zangda leiakhava, arui atam hi nathumli kathāda kashirngai jina ya. Nathumli mataikhamei Vare china leishida lei ko. Na ithumwui makakashung kayākha leisālala, na ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, God is always there. He's always there to help you. He's always there to protect you. And He is always there to guide you. Vare china nali, ili atam kachida na ithumwui khavāt khangazan chili chipuimilaga ringngasaklākra ko kaji nathumli remind sāngali kajina ya. Laa ithum sāngarumsa. Ithumwui seihā hi, cha thanshok runra. Ana seihā sāmiranu ithum. Kasāng seihā. Kupsang khavai ithum saikorana khuimi zangda seihā sāsa. Khayāla, masotla, khuikhangaiya, kala mikhangaiya, kala ithum saikorana mi phungki kaja ithum ikse sā Varivara. Proho nali kachungkha ningshiya. Khiwuivang khala jilaga, ithumna azing shun longpongda, nana mayonkhamiwui alung chili ithumwui ringkaphā, okathuiwui lungshilao, kala okathuiwui khangareowui alung chilila Proho ithum ot ngakakhui kachungla samphangrok haira, ringkaphāla kachungkha samphang haira. Proho arui atam tharanlila Proho nana chikā khamiya, kala nana mayākhamiya atam khuirāmihaokida, ithumna Proho musical night ithumna ringphālāk eina singkahaira kho. Nawui manglāwui tui masot eina, kala nawui manglāwui tui instrument eina masoda Proho, ithumna nali khorumhaira kho. Ithum khokharum ngazanlāk sāi chilala Proho nana khuimilāklu. Ithumwui khokharum hi napamli shākhamida khuimilāklu. Ithumwui wuklung mi kachivawui wuklungla Proho nana singzamida, nali katheiya, kala nali nganaikhameiya, nali nganaimida, nali shitsangda okthui chingshap khavai ithum saikoralila Proho nana songtāshunglu kaji hi khangazana narao ina seihā sāda leiya. Ningshihaira, nawui rao Proho kachungkhana hili thānda nawui manglāwui masotla kachungkha Proho thānmihaira. Athum saikoralila Proho, athumwui yang pangshap shimānkahaila, aremma mangsangsak haila, kha Proho nana athumwui yang pangshap shimānkahaiwui chili mataimeida athum saikorali Proho ngarumsangmida, sokhamiya mirin, kala Proho manglā chungmeida khuiya mirin, mi avung ngasāngsanglu da chi athumwui vangna Proho seihā sāda lei. Ningshihaira Proho, nana mayākhamiwui alung chili program hila kupsanghaokida, ithum Proho hall hiwui eina kashokura, nana chingri eina chihomilu, ichāwui shim kala ichāwui room mungpeirang lakha eina tangda nana thanungmilu da, ithumli ngatangmi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.